Rõõm teid tervitada siis Viljandi linnavolikogu 13. koosseisu juubelihõngulisel 20. istungil. Loodame, et ka tänane päev kulgeb sama töiselt ja asjalikult nagu meil tavaliselt. Aga hakatuseks siis meie sünnipäevaliselt. Väikes sünnipäeva on tähistanud meil Loit Kivisti. Sünnipäeva on ka Priit Kaubil. Tänan oma puudumisest teatanud Ülle Lumi. Voorum on meil koos. Avan seega Viljandi linnavolikogu 13. koosseisu 20. istungi. Täna viibib meil ka saalis väike külalisdelegatsioon Valmerast. Valmera linna 5. Linnaametnik on vaatamas, kuidas meil elu käib. Sveiki teile sinna taha. Loodame, et kõigest ülejäänust saite te juba aru. Enne kui me asume veel päevakorra juurde, on mul ette lugeda teile Viljandi linna valimiskomisjoni otsus 27. aprillist ja see on Viljandi linnavolikogu liikme volituste taastumine, kohaliku omavalitsuse korralduse seaduse paragraf 20 lõige 1 alusel Viljandi linna valimiskomisjon otsustab taastada Viljandi linnavolikogu liikme Merike Sihti volitused seoses volituste peatumise tähtaja möödumisega. Ja jõustub allakirjutamise momentist. Enne Pius on taga allakirjutanud. Tere tagasi, Merike. Rõõm näha sind Iirima valdustest. Koju jõudmise puhul. Nii, päevakord on teile koju saadetud. Selles on olnud 12 punkti. Millised on päevakorra suhtes ettepanekud? Palun, kellel on soovi täiendada päevakorda. Ära linnapea, palun. Lugupeetud valikogu liikmed, oleks palve võtta päevakorda 2 eelnõud. Üks puudutab laste asenduskodu teenust ja sellega on kiire see, et toimuvad praegu läbirääkimised siis laste hoolduse üleandmise osas oma valitsustele. Ja teine on loa andmine naaber kruntide piiride muutmise kokkuleppega linnavara tasuta võõrandamiseks. See puudutab siis Ristmiku Pärnu maantee ja ringtee küsimusi. Aitäh. Juhatuse poolt, eesseisuse poolt õigemini on meil päevakorda üks punkt lisada korrakaitsekomissioni aseesimehe valimine. Kas on veel ettepanekud päevakorra osas? Ei näe. Lugupeetud volinikud, panen täiendavad päevakorrapunktid päevakorda võtmiseks hääletusele. Kes on selle poolt, et võtta päevakorda korrakaitsekomissioni aseesimehe valimine? Palun hääletada. Tänan valdav enamus. Kes on vastu? Erapooletud ei ole. Üksmeelselt lisatud päevakorda. Ja ettepanek on, et me lisame selle päevakorras 9. punktiks. Siis on meil 2 valimist, revisionikomisjon ja korrakaitsekomisjon järjest on nagu mõistlik korralduslikult, ma arvan, nii teha. Teine, kes on nõus asenduskodu teenuse sihtasutuses osalemise arutamisega tänases päevakorras, palun hääletada. Valdav enamus, tänan, kes on vastu, erapooletud, kumbagi ei ole, aitäh. Ja kolmas, loa andmine maa tasuta võõrandamiseks. Palun, kes on selle poolt, palun hääletada, et ta päevakorda võtta. Mis sa räägid? Aitäh.
See on päevakorras olemas viimane. Linnapea, sa eksitad meid. Seda, et sul on asendus eelnõu, seda võid sa pärast öelda. Nii et aitäh teile, seega volikogu päevakord muudetud kujul oleks siis selline, kus kuni 8. punktini on kõik sama ja 9. punkt oleks siis korrakaitse komisjoni aseesimehe valimine, 10. majanduslik huvide deklaratsiooni hoidja määramine otsuse muutmine, 11. müügipileti hinna kehtestamine, 12. loa andmine naaberkrundide piiride muutmise kokkuleppega, 13. asenduskodu sihtasutuses osalemine ja 14. oleks siis kirja vahetus. Palun, kes on selle päevakorda järgi töötamise poolt, palun hääletada. Aitäh, kõik. Tänan, päevakord kinnitatud. Ja liigume siis oma päevakorra esimese teema juurde. Teisel lugemisel on Viljandi linnavolikogu 2007. aasta eelarve. Sõna ettekandeks on linnapeal, palun, Kalle Jents. Nii, lugupeetud linnavolinikud. Ma kommenteeriksin neid muudatusi, mis on nüüd tulnud juurde sellel lugemisel. Kui kellegil on küsimusi, võib-olla siis nende vanade muudatuste kohta, et siis ma vastaksin. Et kui te vaatate, et tulude poolt, siis tulude poolel oleme suurendanud üksikisiku tulumaksu osa 1,2 miljoni võrra. Siis on väike tulupool busside renti, detsembrikuuest 20 000 lisandunud ja finantstulud 140 600. Et selle tulupoole osas ütleks niimoodi, et tulumaksu on laekunud loodetust optimistlikumalt ja prognoosist on laekunud rohkem ja planeeritust umbes 2 miljonit. Siiski oleks ettepanek arvamused mitte kõike viimseni ära jagada, sest need puud on väga erinevad ja heitlikud, väga palju loogikat ei ole. Et siiski teeks veel kolmanda lugemise eelarvel ja võib-olla ka sügisel ühe lisaeelarve lugemisel. Mis kuludesse puutub, siis kulude poole peal, et kus me oleme seda raha planeerinud, et majanduse investeeringute alla on planeeritud 520 600 krooni. 300 000 projekteerimisele mõeldud on siin Vene tänava projekteerimist. Kui te mäletate, siis kevade tänav juba on meil põhieelarves ja siis oleks kevade tänav, mis siis külgeks leid. Vedan Vene tänav kevade tänav, aga samuti Vene tänava projekteerimine. Siis on planeeringuteks kavandatud meil raha. Nii. Siis on 190 000 kultuuriinvesteeringud, see on siis Kaevumäe lavaremont ja huvikeskuse fassaadiremont. Kaevumäega niimoodi, et Hugala teater ei ole sellest enam huvitatud, on seisnud, lagunenud, meil on hansapäevad ja tulekul ja mitmed muud üritused, et selle rahast saaks selle kordada. Ja huvikeskuse fassaadiga on nii, et osaliselt oli vahendeid planeeritud, aga ei olnud nagu uuste vahetamist planeeritud, nii et see nagu lisandub sellele summale. Nii, aha, ja siis on linnaplaneeringuteks on siis 650 000, nii et kokku siis tuleb 1,2 miljonit. Et kui kellegil on küsimusi. Tänan kaasettekandeks, annan sõna eelarve arengu komisjoni esimehele Jaak Pihlak, palun. Komisjon arutas eelnõu ja toetab. Tänan küsimused ettekandjatele, palun. Küsimus ei ole. Kes soovib sõna? Sõnavõttu soove ka ei ole. Ettekandja nimetas, et eelnõu läheb kolmandale lugemisele. Millised on kolmanda lugemise parandusettepaneku tähtaeg sel juhul? Ei, teie seda kolmandale. 7.
Seitsmes mai. Ja palun. Seitsmes on juba linnavalitsus istung, see peab olema neljas reede. Neljas mai. Ja. Ja kolmas lugemine toimub mai kuuses. Ja läks kolmas lugemise. Teine päevakorra punkt, maa munitsipaalomandisse taotlemine. Siin on kaks taotlust. Ettekanne Rein Riisa, palun. Lugupeetud volinikud. Nõnda nimetatud Riia maante kalmistu, mis kannab siis nime vana kalmistu selle probleemidega. Tükeldamiste ja jaotamistega on siin mitmel istungil juba olnud tegemist. Tuletan meelde sellist asja, et Riia maante aadressi järgi esimene Riia maante 1 on teede valitsuse oone ja kalmistul, kui sellist posti aadressi ole, on vana kalmistu. Ja nüüd vana kalmistu on jagatud viieks erinevaks krundiks, mis tuleneb sellest, et Pauluse ehk maakirik jättis omale need krundid, mis ajalooliselt tema omad olid. Mäletate, kabeli ka andsime, kirik andis kabeli meile tagasi majandada. Kuna Jaani kirik võttis oma maades kompensatsiooni, siis ta langesid tagasi linnale, praalt maa on riigi oma ja on ettepanek siis taotuna need maad majandamise ja hooldamise eesmärgil Viljandi linna maabilanssi. Nüüd see need krundid asuvad siis kvartalis number 40, seal on krunte tunduvalt rohkem kui 15-16, ka ühel krundil asub peate Rugala. Nüüd vana kalmistul olevad viis krunti on saanud ka oma nime, nad on siis vana kalmistu 1, 2, 3, 4, 5 ja sellest siis lähtuvalt on ka selline tekst, et kvartalis 40 vana kalmistu 1 on selle nimi, mis on siis kõigepealt krunt 8, ühes eelnõus 212 ja eelnõus 213, siis vana kalmistu 4 on krunt 11. Ja noh, pindalad siis vastavalt esimesel 1600 ja teisel 21000 ruutmeetrit. Aitäh! Täna ettekande eest kaasettekandeks on sõna Loid Kivistiku linna majanduskeskkonna komisjon. Palun! Linnamajanduskeskkonna komisjon toetab. Täna on küsimused ettekandjatele, palun! Küsimus ei ole. Kes soovib sõna, palun? Sõnavõttu soove ka ei ole. Kas on lõpsõna soov? Ei tea. Lugupeetud volinikud, kas olete nõus mõlema eelnõu ühese hääletamisega? Vaatake selgelt jah. Panen kaks eelnõu, 212, 213 sellest aastast koos hääletusele, kes on nende vastuvõtmise poolt. Palun hääletada. Tänan. 25 vastu, erapooletud ei ole, üksmeelselt munitsipaliseerima asutud. Kolmas päevakorra punkt, detailplaneeringu kehtestamine, jälle sõna ettekandeks, Rein Riisal, palun. Lugupeetud volinikud, ma natukene siis võib-olla kordan seletuskirjas toodud termineid. Kaalu täna 8 detailplaneering algatati üle aasta tagasi, 20. märtsil 2006 ja linnavalitsusse jõudis ta nii, et tunnistati ta vastu võetavaks ja avalikustamiseks sobivaks selle aasta 5. veebruaril. Avalik väljapanek oli 15. veebruar kuni 1. märts. Ja 1. märtsil toimus siis avalik arutelu. Avalikule arutelule kõigepealt saabus kirjalikult Reigo Rannu ja Eerik Järve poolt ettepanekud ja selle avaliku arutelu käigus tõusis üles ka rida probleeme, mis on siin seletuskirjas kõik välja kirjutatud ja selgitatud. Peale seda linnavalitsus arutas ja arvestas ühe ettepanekuga, mis puudutas siis ramvaiade kasutamist. Teised
ettepanekud luges ta mitte põhjendatuks. Võibolla ühele ma pööraks tähelepanu, oli väite, et planeeritav hoone hakkab varjutama üle tee asuva maja päikese eest. Kuid projektile detailplaneeringule oli siis lisatud vastavad graafikud, mis näitavad, et poole 7, poole 8 on see moment, kus siis vari libiseb üle maja akende. Kuna detailplaneering võeti vastu vaietega, siis tuli ta suunata Viljandi maavanemale järelvalvele valveks. Oleme saanud maavanema seisukoha, tema juures siis toimus selle detailplaneeringu arutelu, kus siis ka viibisid nii Eerik Järv kui ka Ülle Kulkep, kelle vastuväidetega oli tegemis. Ja maavanema korraldus siis 26. aprillist käesolevast aastast 413 kõlab järgmiselt. Esiteks annan heakskiidu Viljandi linna kvartal 140.7 aadressiga Kaalu tänav 8 detailplaneeringule ja teiseks teen ettepaneku detailplaneeringu kehtestamiseks. Arutelul komisjonis jäi üles üks täiendav küsimus, küsiti turu või selles samas kvartalis oleva kodutarve kaaralli kohta. See on, hoone on võetud ekspluatatsiooni 24. oktoobril 1920 ja tal mingeid ajutise ehituse termineid juurde pandud ei ole. Oskan teile ainult öelda täna nii palju, et tarbija ühistu on valmimas kohe projekt, mis on vastavalt siis turukult nende territooriumi detailplaneeringule, kus nad siis kavatsevad seal oleva praeguse AO kaupluse muuta konsumi kaupluseks ja teisele korrusele viia kodutarve müügi ja mänge koolkaupluse Tartu tänav. See nüüd lisaks tänasele küsimusele. Aitäh! Tänan ettekande eest ja kaasettekandeks on sõna Linnavalitsuse keskkonnakomisjoni Loit Kivistik, palun. Linnavalitsuse keskkonnakomisjoni poole. Küsimused ettekandjatele Kaalu tänav 8 teemal. Ja Kalju Märtin, esimene küsimus. Küsin selle paralli kohta, et kui see tõesti aastast 1920 äkki peaks muuskaitsele võttis Kaalu üldse. Palun olla Riisov. Ja fikseerimise ettekandja. Selge. Viktor Naar on esimene küsimus. Sama küsimus. Ei korda. Ära Salume esimene küsimus. Minu arvan, et kas sellest reilusalt kuhu, mis kuulutab, et Taivu Nelikud, mis on, oleks võimalik saada ka materjali koju, et võtta, et saad oleks ka asendi plaan? Ma olen Riisov. No on küll, jah. Ma jätan selle meelde ja no mõelda asendi plaan on neist, et Taivu Nelikud juures moment, seal on ka kõrgused ja teised momentid, aga asendi plaani ja võib-olla väikse kirjelduse järgmistel korradel nendel planeeringutel, mis siis volikogus on vastu võtta. Võta Margus, aitäh. Tänan, teile küsimus. See on see protokolli. Ei näe. Said need protokollistate küsimused kõik, jah? Meil on eeseeldu 2014. Kas soovitakse lõpsõnaks? Ma ei soovi, ma tänan, aga ma julgen nii palju öelda, et amet ja linnavalitsus väga täpselt vaatavad edasi protseduure, mis puudutab siis selle hoone projekteerimist ja ehitamist, et oleks tagatud kõigi nende planeeringutega ette nähtud momentide arvestamine. Tänan. Meil antud pädevusega siis on võimalik see detailplaneering kehtestada. Eelnõu on teil ees. Palun, kes on selle vastuvõtmise poolt. Palun hääletada. Kõik või? Tänan.
vastu, erapooletuid, üks on erapooletu, 24 häälega vastu võetud. Vikerkaare 2, Rein Riisal. Detailplaneering, mis siis kuulutab Vikerkaare 2, see on ala, mis on endise metsakombinaadi ja lasketiiru ja valu ja oja vaheline ala. Skeemi pole. Ei ole. Ja Tallinna rohelise ja Leola tänava piirkonna areng on päris kiirelt käima läinud ja on vajalik seal ka mõelda parkimise võimaluste loomisele. Selle territooriumi eriti, mis puudutab nüüd Leola tänavast edasi minna elektrumi majas kuni metsakombinaadi endise ooneni ja metsakombinaadis olevate kinnituste jaotusega, siis sealt vahelt peab minema sisse ka veel tee, et oleks võimalik selle territooriumi sisse sõidu tee. Ja eesmärgiks on, et sinna fruntida lahti see Vikerkaare 2 ja moodustada transportimaana parkimisvõimalus. Kuna ta on Vaaluoja rohekoridoris, siis on selle detailplaneeringu vastuvõtmise või kinnitamise ja õigus volikogu. Aitäh! Aitäh! Kaasettekande linnamajanduse keskkonnakomisjon Loit Kivistik, palun! Linnamajanduse keskkonnakomisjon Kaasettekande. Küsimused ettekandjatele, palun! Komisjonis oli. Ma väga vabandan, et ei tule viilt, et komisjonis oli need pildid olemas, nii et mis seal saab aru? Eks me tööta siin nende materjaliga, mida te olete meile saanud. Märkus oli kohane, et detailplaneeringute juures asendi plaan vähemalt peaks, aga meil lauas olema. Järgmise päevakorra punkti juures, kui me räägime võõrandamise, siis on olemas. Nii, küsimused. Ei näe. Kes soovib sõna? Ei ole sõna võtta soove. Lõpsõna? No tänan ja vabandan võibolla. Panen eelnõu Vikerkaare 2 vastuvõtte detailplaneeringu kehtestamiseks hääletamist. Kes on selle vastuvõtmise poolt? Palun hääletada. Tänan vastu erapooletuid 25 häälega kehtestatud. Neljas päevakorra punkt. Toonestusõiguse võõrandamine ettekanne Rein Riisal. Nii, Tallinna tänav 6B 25. või 28. juulil 2005 hoonestusõiguse enampakkumisega võitis siis Vespani metsahaldus. Temaga on sõlmitud notariaalne leping, on ära määratud ehitusloa võtmise ja kasutusloa saamise ajad. Nüüd metsahaldus tahab selle hoonestusõiguse edasi müüa Tartu tänav 4B hoonestusõiguse omanikule, see Tallinna 6B ja Tartu 4B paiknevad kõrvuti. Tallinna 6B on suurusega 188 ruutmeetrit ja idee, mis on põhimõtteliselt ametis ka heaks kiidetud arhitektuuri lahendused, need on võimalik koos ühtse stiiliga projekteerida, ehitada. Ja linnavalitsus on seisukohal ja paluks teie nõusolekut, et see omanikuvahetus saaks teoks. Ja nii palju, et ehitusloa selle väljavõtmise aeg on 1. mai. Projektid põhimõtteliselt on esitatud kooskõlastatult ametisse. Teine asi on see, et selle kasutusloa saamine on 1. september 2007. Nad on palunud selle pikendamist linnavalitsus hakkab arutama, aga selle pikendamise reegel saab olema samal põhimõttel, nagu oli Kösti elamukvartalis, kellele kasutusluva pikeneb, mingisugused rahalised sanktsioonid kuu hoonestusõiguses täiendava tasuga.
sinna juurde pannakse, kui nad sellega on nõus, kui ei, siis võib hakata tagasi lahkemine. Aitäh! Täna kaasjätkega on linnavahandus keskkonnakomisjon on Vaid Kivistik. Küsimused ettekandjatele, palun. Küsimus ei ole. Sõnasoovid, palun. Sõnasoove ka ei ole. Lõppsõna. Olnustõiguse võõrandamine, eelnõu 211, kes on selle vastuvõtmise poolt, palun hääletada. Tänan. Erapooletuid vastu ei ole. 25 häälega. Olnustõigus võõrandatud. Viies päevakorrapunkt, korteri ostmine. Ettekanne Rein Riisa, palun. Lugupeetud volinikud. Sundüürnike probleem on läbi aastate linnavalitsuses kui ka volikogus läbi käinud. Ja läbi aastate on Viljandi linn võimaluste piires üritanud neid probleeme ka lahendada. Mingil põhjusel, kas sellepärast, et oli rikas muidimaa ja väga palju hooneid anti tagasi, olime suhteliselt üks selline piirkond Eestis, kus sundüürnike arv oli suur ja kogu selle iseseisvase aja jooksul, mis siis oli võimalik ennast sinna ritta panna, oli pea 200, nüüd on nad jäänud see nimekiri meil alla 150. Ja eilsel eelarvekomisjoni istungil paluti täpsemat informatsiooni järgmine kord, et asjad on töösse pandud ja see informatsioon teile ka tuleb. Aga nüüd tänase päeva juurde nii, et kui eelmine aasta lõpus öeldi, et avaneb KredExi toetusfond, siis linnavalitsus otsustas, et paha on öelda igaks juhuks, aga ikkagi teatud tekivate teravate probleemide lahenduseks me ühe lihtsa, ühe kuni kahetoalise korteri peaks või võiks muretseda, kuna riigiabi 50% ulatus on võimalik saada. Ja selle nende materjalide ettevalmistamisel siis peeti läbirääkimisi osaühingaga Redo ehitus, kellel valmib Vaksalis 17 endine raamatukogu, linna raamatukogu hoone. Nende pakkumine oli see, et kui mitte üks, vaid rohkem kortereid või siis üürile, siis oli läbirääkimised Vilja tänav 13a ehitajatega, kus ehitati siis vastavalt ka meie arvamusele suhteliselt lakoonilised korterid ja edasi veel väike tänav 16 oli kolmas, mis siis sel ajal oli ehitusjärgus, nende korterid olid tunduvalt kallimad. Tellisime ka OÜ abi kinnisvarast korteri hinnapakkumiste analüüsi Viljandi linnas ja nende tööde tulemusena siis kõige sobilikumaks osutus, millega on tehtud põhimõtteline otsus ühe kahetoalise korteriga, millel on siis kööginurk ühes toas 30,2 ruutmeetrit ostmiseks Vilja tänav 13a. Kuidas edasi selle probleemiga minnakse, milline on riigipoliitika, eks seda kuuleme, aga samal ajal ma võin tuua sellised näited, millega me siin võitleme ja oleme päris suute probleemide ees. Talleksi endine kontor, see on siis hariduse 12, mis vahetas omanikku, tuli välja, et elab 4 inimest. Kunagi 60 aastat algus on olnud korteri nimekirjas need pinnad. Riigi erastamise käigus on nad sealt ära kadunud. Sellega töötakse, tööd lahendatakse, tõstetakse välja. Nüüd on Uku tänav bussipark, kus oli Selver ostis. Tuleb välja, et seal kolmanda korruse peal elab 91-aastane inimene, kes pöördub meie poole võtke pangeda kuskile. Sisuliselt meil ju sotsiaalkortereid ei ole ja
Ma pean ütlema, et Helmen on väga suurt tööd teinud nende inimestega rääkides, vesteldes ja neid probleeme lahendades, nii et linnal noh midagi peaks olema. Ja kui eile tehkis küsimus, et järsku see korter tühjaks jääb, no seda kartust ei ole, kui nüüd on täna ülekanne ja ka lehes ja raadios räägitakse, et selline päevakorra punkt on, siis need, kelle juures inimesed käivad, hakkavad siia tulema. Aitäh! Täna. Sotsiaal- ja tarbekaitsekomisjoni poolt, kas Kert? Palun. Sotsiaal- ja tarbekaitsekomisjon on ka arutas teemat ja toetab ingat. Eelarvekomisjon, Jaak Piilak. Samuti arutas eelarvekomisjon, nagu jutuks siin oli, siis tahtsime ka nagu jääda, et koosolekult saada nagu selgus, kuidas see problemaatika üldse on selle ümber. Aga jah, komisjon põhimõtteliselt toetas ka seda eelarvekomisjon. Tänan küsimused ettekandjatele, palun. Malle Vahtar, esimene küsimus. Tähendab Liisa, see on absoluutselt selge, et seda valdkirik on linnale tarvis. Aga minu küsimus oli eelarvekomisjonis ja on ka praegu, et milline on avalikustatud dokumenteeritud protseduur parima pakkuja leidmiseks, et kõik kinnisvaraarendajad või osaühingud, kes omavad korterid, oleks saanud teha enda pakkumised. Jah, ei, me ei teinud enam pakkumist, me otsisime odavamat varianti, mis läheks selle piirise sisse, mida KredEx 50% ulatuses maksab. Täna, veel küsimus. Nüüd on kõik. Kohe jõu. On veel küsimus. Ei ole, lähme sõnavõttu juurde, et ma levata palun. Ma rääkisin sellest eelarvekomisjonis ja ma arvan, et Liisa teab väga hästi, et üleilmine kord, kui me ostsime kortereid KredExi abil ja linnavalitsuses oli mitmed samad liikmed, kes on praegu, seadsid selle protseduuri katuse alla ja selle ajaksed, tolle ajaksed linnapead süüdistid korruptsioonis, et ta võttis ühe pakkumise tegelikult viis samasuguse protseduuri läbi, aga praegu viidi 30 pärast sai ka tehtud, võetud kirjalik vähem pakkumine. Kuidas lähtudes nüüd jäi protsessi seda protseduuri eelatud? Terand soovib veel keegi sõna. Ei soovi. Lõppsõnaks. Terand. Lugupeetud volikogu, teie ees on eelnõu, olete ära kuulanud sõnavõtud, põhjendused, aeg on otsustamise käes, panen eelnõu 216, korteri ostmine hääletusele, kes on selle vastuvõtmise poolt, palun hääletada. Tänan, 20, kes on vastu, kes on erapooletud. 4, 5. 5 erapooletud. Sobib. Korter on ostetud. Järgmine päevakorra punkt. Loa andmine varaliste kohustuste võtmiseks. Ettekanne linna pealt. Kalle Jens, palun. Et siin on siis tegemist sellega, et tänava valgustuse hooldustööde teoste leping lõpeb käesoleva aastaga. Ja oleks siis soov kulutada välja hange ja teha seda siis juba 4 aastaks, et selleks siis anda linnavalitsusele luba ja hange välja kuulutada, võtta siis varalisi kohustuse. Kaasettekanne eelarve arengukomisjonit Jaak Piilak, palun. Komisjon toetab eelnõu. Ja õiguskomisjon Mart Sikkut, palun. Küsimused ettekandjatele, palun. Küsimus ei ole. Kes soovib sõna, palun? Sõnavõtte soove ka ei ole. Kas lõppsõnaks on soovib? Ei ole. Panen loa andmine varas koostu võtmiseks eelnõu 217 vastuvõtmiseks hääletamisele. Kes on selle vastuvõtmise poolt? Palun hääletada. Kõik, mis ei ole. Tänan. Vastu. Erapooletud 25 häälega. Oleme vastu võtnud. 7. päevakorra punkt. Delegatsiooni muutmine.
Lugupeetud volinikud, ettekandeks sõna mulle pandud siin. Asja lihtne sisu on see, et Kalle Jents, kes oli meil järgmiste Hansapäevade delegatsiooni liige, ennast sealt sellisel moel taandakse. Volikogul on seega üks koht nagu vaba ja küsimus on, kes sellele kohale võiks nagu asuda. See oli nii öelda eelmine kord, kui meil hulkuv küsimus, et keegi nagu ei tahtnud, kas täna on tahtjaid on üle küsida. Ja Loid Kivistik. Üks ettepanek tuli. Rott, Paar. On veel ettepanekud. Olukord ei ole vahepeal muutunud. Ei ole rohkem ettepanekud. Sel juhul lugupeetud volinikud, kirjutan siia Rott, Paar. Kas soovib keegi sõna või küsida? Ei soovi. Paneme eelnõu täiendatud kujul hääletusele, et siis meie delegatsioonis on Rutt Vaar volikogu poolt. Kes on selle vastuvõtmise poolt, on hääletanud. Täna on, kes on vastu, erapooletud, ei ole 24 häälega vastu võetud. No nii. Viljandi linnavolikogu 3. novembri 2005. aastast otsuse number 9. Viljandi linnavolikogu revisjonikomisjoni moodustamine muutmine, eelnõu 219. Lugupeetud volinikud, siin on ettekandjaks jällegi volikogu esimees pandud. Kannan siis ette, et me oleme täna sellises seisus, et kuna volikogu selles komisjonis on mitmeid vahetusi toimumas, siis nii nagu ta meile volikogu alguses, kui me alustasime selle koosseisuga tööd, esitati, on mul ettepanek, et valime ta siis uuesti ja minu poolt oleks siis selline ettepanek, et meie revisjonikomisjoni kuuluksid Malle Vahtra, Tõnu Juul, Margus London, Karl Õmblus ja Monika Kusmina uues. Kui olete sellega nõus? Monikal on uus kuu. Küsimused, palun. Ei ole. Sel juhul on mul ettepanek, et need nimed on kantud ka meil sellesse valimispületajani, mida me kohe hakkame moodustama valimiskomisjoniga koos, häältelugumiskomisjoniga. Teisi ettepanekud ei ole, siis jäävad need nimed. Lugupeet volikogu, et viia läbi valimised, tuleb meil moodustada häältelugemiskomisjon. Teen ettepaneku moodustada 3 liikmine häältelugemiskomisjon. Olete nõus? Jah. Paluks, kes need 3 on? Eiki Rauda, palun. Kert Elmaste. Palun, kes veel? Nii nagu ma esitsin. Ära Salume. Eiki Raud. Volinikud, kas võtad Mart pakkumise tagasi? Aitäh. Ühest fraktsioonist ei ole jah soovitav. Meil on ikkagi häältelugemiskomisjon. Võiks olla kõik erinevad. Palun. Rutt Vaar, ma teen ettepaneku. Alati olnud tubli selles töös viimasel ajal. Tänan, Rutt Vaar on üks siis ja veel 3. Kes võiks olla? Võtan voli, Eero Järvekülg. Reaalainet õpetaja oskab lugeda küllest. Vana koos siis sai. Kas on veel ettepanekud? Ei ole. Sulgeme nimekirja. Lugupeetud volinikud, panen hääletusele meie häältelugemiskomisjoni koosseisus siis Kert Elmaste, Heiki Rutt Vaar ja Eero Järvegi. Kes on selle poolt, et nad hääli loeks, palun hääletada. Tänan. Kes on vastu? Erapooletud. Üks erapooletu, 24 poolt häälega vastuvad. Tänan. Häältelugemiskomisjonil paluks veel siin viibida. Ettepanek on minna järgmise päevakorra punkti juurde, sest seal on ka valimistega tegemist.
Järgmine päevakorrapunkt on korrakaitsekomisjoni aseesimehe valimine ja sõna peaks olema Aleksander Müüril. Palun. Korrakaitsekomisjon on seni töötanud ilma asetäitjata. Seda kindlasti koondarakond teadis, et ära salud on ära ja see on nende koht nagu täita. Kuna täna on varmis vaja valida ase esimest, siis ma arvan, et tuleb see täita lünk ja kodune Viljandi peaks tegema selle ettepanekuna. Aitäh, kodune Viljandi. Palju palju teie näe, et olu ole või ära vastu. Mart Salo. Kodune Viljandi ka ühe paranduse ettepaneku selles eelnõusse. Nimelt on korrakaitsekomisjonis olnud meil kolme liikme koht. Seal oli siis Viktor Maanuri, Kalev Soluri, kes oli aseesimees ja Kandi Kandis. Ja kuna nüüd seesus Kalev Soluri surma tõttu ka üks komisjoni liikme koht on täitmata, siis me palume lisada sellesse eelnõusse punkti 2.1 lugeda valituks Viljandi linnavolikogu korrakaitsekomisjoni liikmeks. Ja meie ettepanek uue liikme kohale on volikogu liige Tiit Kanset ja aseesimehe kohale senine korrakaitsekomisjoni liige ja volikogu liige Viktor Naamari. Kokkuvõttes siis sätite te Viktor Naanori Viljandi linnavoliku korrakaitsekomisjoni aseesimehe kandidaadiks. Nii, see läheb valimiskomisjonile see teadmine külletani kandmiseks. Teine ettepanek, mille te tegite, et oleks veel üks liige, seda saab teha komisjoni esimees. Tema ettepanekul volikogu kinnitab selle määra. Seda ei ole vaja valida. Komisjoni liikmed me ei vali, vaid need määratakse. Nii et kui sa nüüd ära Müüriga hästi läbi räägid, siis ära Müür, kas sa oled nõus tegema seda ettepanekut, mida Mart praegu tegi? Et sel juhul me protokollime ja lisame sellesse eelnõusse ka selle, muudame ära ka korrakaitsekomisjoni eelnõu pealkirjad, see on korrakaitsekomisjoni aseesimehe valimine ja liikme määramine. Olete nõus sellega, volikogu? Sobib. Nii, paluks nüüd valimis. Tänan. Palun nüüd häältelugemiskomisjonil minna tahatuppa pületane ette valmistama, et me siis, kui te ei olete valmis, saame viia ka valimised läbi. Nii kaua pakun aga volinikele seda, et me läheme edasi 10. päevakorra punktiga. Nii, komisjoni palun koguneda. Kümnes päevakorrapunkt Viljandi linnavolikogu 2005. aasta 3. novembri otsus nr. 12. Majanduslik huvide deklaratsioonihoidja määramine muutmine. Ja ettekandeks on jälle pandud volikogu esimees, sisu lihtne. Muuta majanduslik huvide deklaratsiooni hoidjaks määratud komisjoni koosseisu, arvates komisjoni koosseisust välja endine linnapea Peep Paru ning määratud uueks liikmeks Viljandi linnapea Kalle Jents. Otsus jõustub teatavaks tegemisest. Palun küsimused. Kas õiguskomisjon jõudis ka selle läbi vaadata? Mart Sikult? Jaa, jõudis. Selge. Soovib keegi sõna? Ei soovi. Lugupeetud volinikud, panen eelnõu 220, majanduslik huvide deklaratsiooni hoida määramine vastuvõtmiseks hääletamisele. Kes on selle vastuvõtmise poolt? Palun hääletada. 22 poolt. Kes on vastu? Ei ole. Erapooletuid? Ka ei ole.
komisjon on muudetud. Järgmine päevakorra punkt. Müügipileti hinna kehtestamine, eelnõu 211, ettekanne, linnasekretär Ene Pius, palun. Lugupeetud volikogu, nõudme koostamise eesmärgiks on reguleerida edaspidi võimalust linna enda poolt korraldatud üritustel välja anda müügipileteid, seda mitte raha teenimise eesmärgil, vaid selle eesmärgil, et ürituste korraldajad, tegemist on siis kahe üritusega esialgu Hansapäevad ja Vabiroosipäev, saaks teha oma valikud just nimelt üritustel osalevate kauplejate osas. Jungi? Täna. Kaasettekandeks on sõna linnamajas keskkonnakomisjon Loid Kivistik. Täna, kas eelarvekomisjon ka seda arutas? Ei, selge, oleks võinud. Millised on küsimused ettekandjatele? Küsimus ei näe. Soovib keegi sõna. Mina soovin. Toib, ma võtan ka sõna. Et siin on nagu üks koht, mis minu arusaamist mööda võiks natukene teistmoodi olla. Kui paragraafi ühte vaatame, müügipileti hind, siis siin on esimene positsioon müügikoht tööstuskaupade müügiks 50 krooni päev. Mulle tundub, et see võiks natukene üldisem olla, et see võiks olla müügikoht kaupade müügiks 50 krooni päev. See tähendaks seda, et kui meil ka keegi värska vett nendel päevadel kusagil müüb, siis on tema oma toidukaubaga nii-öelda ka sellesse kohta ära hõivatud. Et kui me võtame esimesest punktist ära sõna tööstus, siis jääb järgi müügikoht kaupade müügiks 50 krooni päev. See peaks selle teema ära lahendama. Mul on selline ettepanek. Taab veel keegi sõna. Teen selle ettepaneku kirjalikult. Ei soovi keegi sõna. Võtan ka siis tekstist maha. Tänan, kas on lõpsõnaks soovi? Ei ole. Panen eelnõu. Olete nõus, et muudetud kujul panen hääletama? Ja. Panen eelnõu muudetud kujul vastuvõtuks hääletusele. Kes on müügipileti hinna kehtestamise poolt? Palun hääletada. Poolt erapooletud? Ei, terve, koos parandud. Keegi ei nõudnud hääletamist. Vastu? Ei ole. Eelnõu vastu võetud. Loa andmine naaberkruntide piiride muutmise kokkuleppega linnavara tasuta võõrandamiseks eelnõu 222 ettekanne Rein Riisa, palun. Lugupeetud volinikud, ma palun seda erirohelist eelnõu lehte nüüd kasutada. See on asendus eelnõu võrreldes sellega, mis teile koju saadeti ja selle täpsustuse ringis sees me palusime antud protseduurile ka nootari seisukohti ja tema juhendite järgi siis täiustades muutus see eelnõu natukene pikemaks. Aga protsess sai alguse sellest, et 2. aprillil maanteeametit Pärnu teedevalitsus saatis meile kirja, kus ta siis tõstatas või selle küsimuse, millest tänane eelnõu on. Ja sellel eelnevalt ma oskan öelda nii, et korraldati hange Imavere Viljandi vahelise ühe lõigu remontimiseks. See hange läks nii edukalt, et sealt ei raha üle ja tee valdajad otsustasid, et võetakse rekonstrueerimisele siis selle kahe tee Pärnumaante ja Viljandi ringtee ristumise koht, mis on suhteliselt kuulus oma küllaltki sagedaste ja tõsiste avariide tõttu. Enne seda nad olid teinud seal ka intensiivsuse uuringu ja lähtuvalt sellest siis hajaliti ka ringtee. Intensiivsus uuring näitas seda, et
et kõigis suundades on tase pea ühe sugune. Nüüd selle tee väljaehitamise ja uute standardite rakendamisega peavad maanteede nõlvade kalded olema teised kui praegu on ja siis see tee servas kuni meie jäätme hoida piirini olev kalle ei rahulda enam neid standard mõõte, nii et see maa juurde küsimine on tingitud nüüd sellest. Nende esialgses kirjas oli taotlus 9600 ruutmeetrit nüüd nende kaartide ja materjalide läbitöötamisega ja eelnevate kooskõlastustega on jõutud, et see ajadus on 6500. Ma rahalisest väljendusest ootan ma öelda veel nii palju, et jäätmehoidja maa maksumus on praegu 4 krooni ruutmeetrit ja kui 6,5 võtta, siis me saame seal 26 000. See ei ole suur summa. Me küsisime ka seda, et kas on võimalik asendusmaade küsimusena lahendada, kuid asendusmaade küsimuse all on ainult looduskaitsealused maad ja oleks siis võib-olla võimalik ostumüügi tehing, aga samal ajal ma arvan, et me oleme nüüd riigiga sellises suhtes, et me võiks täiesti läbi saada. Kanepidena oma elamukvartali probleem on õhus ja me väga loodame ilmselt kõik, et see lähitulevikus laheneks meile positiivselt, et me saab seal elamukvartide välja hoonestusõiguse andmisega edasi minna. Lühidalt siis selline taotlusele. Nüüd ma oskan juurde öelda nii palju, et läbirääkimistel ja koostöös Allanallikuga ja nähes seda projekti, võin ma öelda, et ehitatakse välja kõnniteed ümber selle ringliikluse sõlme, vahetatakse välja kogu selle ringliikluse tänavavalgustus kuni Papli tänavani. Kui nüüd ringtee poolt tulla, siis esimene tänav on Mai tänav, järgmine on Papli tänav, ehitatakse välja kuni Mai tänavani ka linnateritooriumil kõnnitee ja projekt meile antakse üle kuni Papli tänavani. Olen nüüd ehituse käigus, kas me suudame sellega koos sinna lõpuni minna või mitte. Ja kui Papli tänavani on välja jõutud, siis on peaaegu kohe on metsamajand ja seal nüüd metsamajand endine kontorihoone on. Detailplaneering on kinnitatud, sinna hakkab tulema äri- ja elumaja, nii et ka sealt see eesots saab kinni. Ja alles hiljuti oli veel meil küsimus, mäletage millisest voorumist, et inimestel ei ole võimalik prügimäele minna ohutult, kuna puutuvad jalgteed. Ja selle suure projekti käigus ma tean, et on, nad vaatavad maa juurde, et pikki ringteed tekiks kergeliiklus tee jalakeijatele ja jalgratturitele. Need palve või ettepanek linnavalitsuse poolt on see eelnõu vastu võtta ja riigiga sellisel tehingus saastuda. Aitäh! Tänan! Linnamajandus keskkonnakomisjon Loit Kivistik Paul. Tänan! Küsimus ettekandjatele? Ei ole. Soovib keegi sõna? Ei soovi. Lõpsõna? Ei tänan. Soovi. Tänan! Panen eelnõu 222 vastuvõtmises hääletada. Kes on selle vastuvõtmise poolt? Palun hääletada! Kõik on poolt. Tänan, 25 poolt hääletada. Päevakorrapunkt 13. Viljandi linna osalemine laste asenduskodu teenuse arendamiseks moodustatava sihtasutuse asutamisse läbirääkimistel. Eelnõu 223. Ettekanne Helle Aunap, palun. Palun teie nõusolekut Viljandi linna osalemiseks läbirääkimistel laste asenduskogu teenuse arendamiseks moodustava sihtasutuse asutamisel, et selleks palub tegelikult Viljandi omavalitsuste liit kõikide omavalitsuste volikogude seisukohti ja vajadus niisuguse sihtasutuse järel on tekinud seoses sellega, et laste riikliku hoolekande korraldamine ja finanseerimine antakse vähehaaval järgmise aasta algusest üle kohalikele omavalitsustele ja meil on teatavasti lähi omavalitsustes kolm niisugust laste arenduskodu, asenduskodu praegu.
ja et Viljandi linnas on hetkel väikemõisa väikelastekodus 5 last, Viiretsi lastekodus, mis siis peaks ka asenduskodu nime hakkama kandma edaspidi 4 last. Viljandi lasteabi sotsiaalkeskuses praegu on 2 last ja ilmselt vajab Viljandi linn ka edaspidi selliseid teenuseid ning sellepärast on kindlasti otstarbekas nendel läbirääkimistel osaleda, et me saaksime siis edaspidi selle sihtasetuse tööpõhimõtetel ka kaasa rääkida ja et meil oleks oma sõna. Tänan. Kaasettekandeks sõna sotsiaal- ja tarbekaitsekomisjonile. Kert Hermaste. Sotsiaal- ja tarbekaitsekomisjon arutas ka teemat ja arvame, et Viljandi linn peaks kindlasti selle sihtasutuse töös osal. Teine küsimus on see, et sihtasutuse tähtsed funksioonid ei ole veel paigas, et võib-olla siin asendada sõna laste asenduskodu hoolekande teenust ka tegelevad sihtasutus. Et ei pruugi olla see ainult laste hoolekande, laste asenduskodu teenused, et võib-olla ma kas on heakate hoolekande, sotsiaalhoolekande arendusteemad, muutused ka muud funksioonid täna. Tänan. Protokollitud on teil teistmoodi toetada eelnõu asendushoolduse teenuse korraldamise eesmärgil sihtasutuse moodustamiseks. Jah, see ausalt öeldes meie komisjon oli enne, kui käis veel sotsiaalministeeriumi töögrupp siin omavalitsuste liidus koos. Ühesõnaga, sa teed praegu ettepaneku täiendada eelnõu sellega, et esimeses punktis asendada asenduskodu sõnaga... Tähendab, laste asenduskodu asendada sõnaga hoolekande. Palun kirjalikult, tänan. Küsimused ettekandjatele. See on nüüd see sinine eelnõu, mis te käes on. Sinises eelnõus on veel üks väike muudatus toimunud vahepeal eestseisuses. Me arutasime, et punkt 2 on teistmoodi sõnastus. Seina peal on praegu õige sõnastus, kui te vaatate. See on siis nii, et Viljandi linnavalitsusele esitada Viljandi linnavolikogule heaks kiitmiseks sihtasutuse põhikirja ja asutamisotsuse projekt ära on jäänud siis enne sihtasutuse registrisse kandmist. See tähendab seda, et me järgmine volikogu võtame vastu otsuse, kas me ikka hakkame selle sihtasutuse liikmeks, kui me oleme näinud nii seda asutamisotsust kui ka põhikirja. Esialgu on läbirääkimised ainult. Sest see sama märk on vabandust. Küsimused veel kord. Ei ole. Kes soovib sõna? Kalle Jents, palun. Võib-olla ma paari sõnaga veel kommenteeriks selle seoses sellega, mis arengud praegu on. Et osalesin ka vist esimesel tööpäeval ühel omavalitsuste nõupidamisel, kus siis riigi poolt tutvustati põhimõtteliselt siis seda kava, et riik annab siis üle, ehkki on segane, mis moodi hakkab toimuma finanseerimine. Samas oli esialgne info see, et sellega on hästi kiire, sellepärast ka see eelnõu ja siin üldine eelnõu, et on vaja moodustada siit asutus, taotatakse Euroopa rahasid, ehitatakse uued kohe, noh, 10-kohalised madalad hooned ja siis oma, või siis ütleme, uus sihtasutus võtab selle üle. Eile oli nüüd esimene läbirääkimiste voor. Meie linnavalitsuse esindajad seal ei ole. Selles delegatsioonis on siis Reva Maidla, Lõuleemed ja Kalevi Kaul. Et esialgu info on, et see asja ei ole sugugi roosiline, see uute majad ehitamine ja riigipool investeering, et võib-olla jäävad need lastekodud siiski esialgu nii nagu nad on. Nüüd, mis puudutab teise omavalitsusi, siis on väga kirevad arvamused. Osa, noh, eriti väiksemad, et milleks selle kuskil siduda, et ei, nemad kui on vaja ostavad teenust. Noh, esialgne minu seesukoht oleks küll see, et noh, siis või Viljandi linn ka, kui te vaatate, et laste arvu, et väga lihtne oleks ju, milleks me veel ühe uue sihtasutuse selle finanseerimise mulle vastame teenust. Ja kõikel, mina näen küll, et kui moodustavad kõik omavalitsused, siis peaks Viljandi linn seal kindlasti osalema. Esialgu on ka selline seisukoht, ka sotsiaalameti juhatajal me oleme arutanud, et mitte segada nagu kahte asja. See on eraldi teema, vanade hooldekodu teema. Et kuna need omavalitsud kõik on nii erinevatel positsioonidel, et siis kogu seda teemat segada ühesõnaga, et selline, et võib me selle paranduse muidugi panna, see lihtsalt laiendab meie volitusi, aga kindlasti me tuleme tagasi selle küsimusega nii, et vaatame, kuidas need arengud toimivad. Aitäh, soovin veel keegi sõna.
ma võtaksin selle ka palju uuesti sõna siis ka sõnavõttu korras, et nüüd see ettepanek asendada laste asenduskodu sõnaga hoolekande teenuse arendamiseks, et küsimus nagu selles, et kas meil on vaja nii laia sihtasutust, mis oleks nagu sünnis surmani hoolekande asutus kõiki seal inimesele vahepeal hoolekande teemades vajalike teenuste osutamiseks, et minu arust meil nagu selle järgi vajadus otseselt puudub ikkagi, et jääda praegu ikkagi selle konkreetselt küsitud laste asenduskodu teema juurde, mitte minna laiemaks. Läbirääkimiste käigus, kui see teema üles kerkib, et võiks olla laiem lugu, selleks läbirääkida võib alati, aga küsitud meie käest volli poolt on täpselt laste hoolekannet, asenduskodu selles mõistes, ja mina arvan, et me peaksime jääma esialgse kitsenduse juurde või see konkreetse asja juurde. Nii, aitäh. Soovib veel keegi sõna. Ma arvan, et te võite istuda. Me läheme selle päevakorraga lõpuni. Ei soovi, kas on lõpsõnaks soovi? Nii, meil on nüüd üks parandusettepanek laekunud ja see on siis punkt 1. Asendada laste asenduskodu sõnaga hoolekande. Ehk siis esimene punkt saaks sisu. Viljandi linnavalitsusel osada läbirääkimistel hoolekande teenuse arendamiseks moodustatav sihtasutuse asutamise. Panen selle parandusettepaneku nüüd hääletamisele. Kes on selle vastuvõtmise poolt palun hääletada? Kümme. Tänan. Kes on selle vastu? Kümme. Tänan. Parandusettepanek ei läinud läbi. Kes on erapooletu? Mõni hääletab seal mitu korda. Kas mõni hääletab kaks korda või kolm korda? Ja lava jaa, üks korda ainult. Palju on siis? Viis. Seega parandusettepanek ei läinud läbi. Panen eelnõu esialgsel kujul nüüd parandatud kujul seinal selles mõttes, et mitte see, mis ta sinine, vaid selle tekstiga, mis on seinal, hääletusele. Kes on selle vastuvõtmise poolt palun hääletada? Kes on vastu? Erapooletud ei ole. 23 poolt hääle on eelnõu vastu võetud. Lugupeetud volikogu, oleme jõudnud 14. päevakorrapunktini linna volikogu kirjavahetus. Ja siin on mul teile öelda nii palju, et oleme 24. aprillil saanud kirja Jaak Jaagult Eesti Looduskaitse Seltsist, kus ta teeb ettepaneku taastada agenda 21 komisjon. Olen selle kirja suunanud edasi linnavalitsuse seisukoha võtmiseks ja suunan selle kirja edasi ka linnamajanduse keskkonna komisjonile asja arutamiseks, et talle siis ka vastata. On tulnud kiri Aleksander Müüril korrakaitse komisjonist. Selle sisu oli, et linnavalitsusel tuleks läbi mõelda teavitamissüsteem, et meie politsei oleks informeeritud noorte ürituste korraldamisest linnaasutistes ja Viljandi linnas, kui on avalik üritus tervikuna. Selle kirja olen ka suunanud linnavalitsusele edasi. On Jakobsoni nimeline gümnaasium meile saatnud kirja. Kirja sisu oli eelarve komisjonile mõeldud enne kõike nendel seal keedu kattel otsa saamas. Et eelarve komisjon siis nüüd eelarve menetluse käigus koos linnavalitsusega loomulikult leiab võibolla lahenduse selle teema ära lahendamiseks. Ja olen saanud kirja veel Viljandi Paalalinna gümnaasiumi 4. A-klassi laste vanematelt, kus nad avaldasid protesti Viljandi Paalalinna gümnaasiumi algklasside üleviimise kohta Kaare kooli. Vastasin neile, et kahjuks või õnneks sellist otsust täna veel ei ole, asju alles arutatakse, selgitasin tagamaid neile ja peale seda käis ka minu teada nendega kohtumas abi linnapea Elle Aunap.
nii et see teema on ka vastatud ja nii palju kui võimalik tänase päeva seisuga ka lahendatud. Nii, nii palju linnavolikogu kirja vahetusest, edasi on meil päevakorrapunkt sõnavõtud. Sõna on palunud volikogu liige Mart Salume, palun. Volikogu liikmed ja linnavalitsus. Valimisliit kodune Viljandi tahab täna, valimisliit kodus Viljandi poolt tahab täna anda volikogu ees üle aru pärimise Viljandi linnavalitsusele seoses ühe kauplemisloa pikendamisest loobumisega ja kodusel Viljandil on järgmised küsimused. Mis põhjusel jäeti pikendamata Viljandi linnavalitsus istungil 13. aprillil 2007 Marti Rohklaane taotlus piirkonna müügikoha loa pikendamiseks? Kes kompenseerib kahjud, mis on tekkinud Marti Rohklaane seoses kulutuste ja kohustustega pankade ees, et viia oma müügikoht vastavusse tervisekaitse nõuetega, kui kauplemine on peal? Marti Rohklaane korral on tegemist kahel korral nädalas, esimesel laupäeval 45 tunni vältel toimiva müügikohaga, mis on ratastel ja mille visuaalne välimus. Ja nad arvelda teiste maaga ühendatud ja loa pikenduse saanud müügikohtudega selles piirkonnas ja ka näiteks müügikohaga vabaduse platsi ääres, sest tema müügikoht on kaasaegne ning kaunis. Lisaks sellele viiakse müügikoht iga müügipäeva lõpus paraseeriliseks mujal. Kes on need ettevõtjad, kes on soovinud ja esitanud selles kirjaliku taotluse linnavalitsusele, et lubada neil müüa turuplatsil ja kes täna tunnevad, et linnavalitsus on ühte ettevõtja teilistanud teisele. Ja viimane küsimus, kas selline tegevus on tänase linnavalitsuse meelest ettevõtluse toetamine ning puuetega inimeste tööhõive toetamise soodustamine. Ja omalt poolt kommenteeriksin seda, et minu arvates on igati mõistlik ja igati vajalik nii Viljandi linnas kui igal pool mujal Eesti maal. Ja mitte ainult linnavalitsuse tegevuses, vaid kõikide ettevõtjate ja juriidiliste isikute tegevuses läbi mõeldas need sammud, mis aitaksid just nimelt puuetega inimesi, kellel on kas liikumispuue või mõni muu puue, ise seisvalt oma eluga toime tulla, nõnda, et nad ei jää ainult lootma ja ootama omavalitsuse toetus. Ja sellepärast me olemegi päris imestunud linnavalitsuse seisuguse tegutsemise üle selle konkreetse müügimaa osas. Ja oleme kuulnud ka seda, et näiteks Viljandi maakonna puuetega inimeste spetsialisti seisukohti ei ole ka linnavalitsus selles küsimuses sugugi mitte arvestamise väärseks. Tänan. Sellega on sõnavõtud lõppenud. Volikogu lõpus paar informatsiooni. Lugupeetud volinikud, majanduslike huvide deklaratsioonid. Tähtaeg esmaspäev. Kõik me peame deklaratsioonid esitama. Teile on saadetud koju meilid, teile on antud juhtnöörid meili kaudu, kellel ei ole meili kaudu tulnud või volikogu sekretäri käest saada. Tuletan meelde eelmine aasta täitmist, et teie töökoht on Viljandi linnavolikogu ja teie palk siin on 0 krooni. Te täidate seda tagumist osa, kus on hüvitised see, mis te saate volikogu istungite eest, komissioni juhtimise eest ja nii edasi. Palka volinikele ei maksta. Ametnikud, nendel on täpselt samamoodi tähtaeg, kui nemad juba teavad, kuidas oma paperit korda teha. Rõõmusel on number 2. Järgmisel korral paneme ennast ilusasti riide, sest et pilti tehaks. Ei ole uus pilt teha. Igal kevadel uus pilt. Kolmas asi, teil on siin ringi liikunud täna üks paber, millele me oleme palunud teil kirja panna e-mailid ja telefonid. See on Viljandi linnavolikogu avalikumaks muutmise
ettevõtmine. Koduleheküljele pannakse need informatsiooniks teistele ka üles. Nii, palju siis linnavolikogu poolt loen meie istungi lõppenud. Edasi sõna on linnavalitsusele ja ma palun ka selle linnavalitsuse sõnavõttu käigus siis vastata minu teada arupärimisse. Palun linnavalitsusele sõna. Vahepeal on laekunud fraktsioonid Kodune Viljandi kaks arupärimist. Esimene neist puudutab Viljandi jääkeskust ja see koosneb kolmest küsimusest. Ja küsimused on, et miks ei arvestatud jääkeskusega kokkulepet sõlmides Viljandi linna huvidega ning sõlmiti jääkeskuse kasutamise eest asumiseks leping, mille kohaselt linnal puuduvad võimalused lepingu punktis 12.1 sätestatud tingimuste muutmiseks. Teiseks küsitakse, miks ei sõlmitud lepingud nii, et teatav osa linna poolt makstavast summast oleks nimetatudki tegevuse toetuseks ning jääväljaku kasutamise eest tasuks linn vastavalt kooskõlastatud hinnakirjale. Ja kolmandaks küsitakse, kuidas on raamatupidamises maksed kajastatud, kas on ostetud teenusest tasumine või tegevuse toetamine. Sellel arupärimisel muidugi võiks vastata ühe lausega, et Viljandi linn tegi väga täpselt sõlmis selle lepingu lähtudes Viljandi linna volikogu 30. juuni 2006. aasta otsuses number 86, kus punktis 3 nägi volikogu ette, et linnavalitsus kohustub maksma aastas jääkeskusele 600 000 ja jääkeskus võimaldab 360 tundi aastas. Aga veidi kommenteerides ja vastates ka teistele punktidele, nii nagu see poliitiline otsus, mille tegi volikogu, et kas see jääkeskus Viljandisse tuleb ilma linnatoetuseta, see ei oleks kahtlemata saanud tulla. Nii et vastus sellele küsimusele kahtlemata oli siin mõeldud tegevuse toetust. Ja nii nagu on seda tõlgendanud ka jääkeskus, et see on vähemalt siis 360 tundi, mis nii palju ma kuulisin on ära kasutatud. Ja jääkeskus kõik hommikupoolsed vabad ajad on ka edaspidi ka selle aasta veel selle aasta numbrises võimaldama siis linna lastele. Ja kahtlemata see linna toetus on aidanud hoida seda ka jääkeskuse pileti hinda soodsana. Me kõik teame, et mitu auhinda pälvis jääkeskus ka meie linna poolt ja ka noored tunnistasid siin selle jääkeskus ühes suursponsori siis nagu parimaks ettevõtteks, et see on väga hästi õnnestunud selle idee teostamine. Avalikus on selle väga hästi vastu võtnud, nii et see on väga tark poliitiline otsus, ma kommenteeriks ka volikogu otsust. Aga mis puudutab, jah, raamatupidamislikult tõesti võtsin välja, on seda kajastatud märtsikuus teenusest tasumine, kuna jääkeskus esitas arve, mis sisaldas käibemaksu. Vajuks see maks oli juba tehtud, see arve oli ka tehtud, noh, tagantjärgi see enam ringi tegema ei hakanud, aga linn mingi kahju mitte ja loomulikult linn ei maksud 600 000 juurde käibemaksu, vaid nii nagu oli ette nähtud. Linn jääks siis see käekäskusel omakord oma majandustegevuses arvestab selle käibemaksu tagasi, aga ma arvan, et järgmine kanne et tuleks viia selle sisuga vastavusse, et see otseselt oleks tegevuse toetusena aga fikseeritud. Nii, teine arupärimine. Jah, vabandust. Võib-olla mõistlik arupärimine ühe kaup ära menetleda. On arupärijatel täiendavid küsimus? Ei ole. On volikogul liikmetel küsimuse? Ei ole. Palun. Nii, teine puudutab siis tuletõrje ettekirjutust Mäe tänava hoolde kodu osas. Ja siin on lausa 5 küsimust. Nii ma vastab kohe küsimuste kaupa. Et siin küsitakse kõigepealt, et ettekirjutuste täitmise tähtaeg on 5. juuli 2007. Kas on tehtud vastavad kalkulatsioonid ettekirjutuste täitmise maksumuste kohta? Kõigepealt selle ettekirjutuse täitmise tähtaeg 5. juuni 2007 puudutab ainult seda punkti, mis käsitleb turvavalgussüsteemi regulaarset hooldust. Seda aga tehakse nii nagu ettekirjutuses on nõutud.
Nüüd samas ettekirjutuses märgitud, et hoone keldri ja pööningu varustamiseks automaatse tulekahju signalisatsiooni süsteemiga selle täitmise tähtaeg on alles 1. september 2008. Aga on võetud kalkulatsioon nanofirma poolt ja on nende poolt tehtud kalkulatsioon, et see maksab 34 928 krooni. Ma saan valiku vahel nõudama. Kell sai 5:30. Meil on korralise vaheaja aeg ja käsil on viimane otsustav etteaste. Kas olete nõus, et jätkame, kuulame ära linnavalitsuse informatsiooni ja siis on istung läbi või soovite vastavalt reglementile, et läheme vaheajale? Kumb see nüüd tuleb siis? Kummale see jah tuleb? Tuleb vaheaeg? Võiduka lõpuni. Aitäh, lugupeetud linnapea, palun jätka. Nii, samuti on tähtaeg 1. september 2008 evakuatsiooni treppidest omaette tuletõkke sektsiooni moodustamiseks. Nii, teine küsimus on, kas mäe tänav 4 asuvas puidust vahelagede kaunes on tehniliselt võimalik ilma suuremate investeeringuteta tekitada eraldi tuletõkke sektsioone? Kirjalikus vastus on pikemalt, aga lühivastus on, et ilma suuremate investeeringuteta ei ole seda võimalik teha, see on vaja projekteerida projektdokumentatsioon kooskõlastada päästekeskusega. Kolmas küsimus, kas mäe tänav hoone evakuatsiooni teed võimaldavad reaalses hooluolukorras evakueerida teiselt korruselt liikumisraskustega vanureid, kes siseruumides liikumiseks vajavad abivahendeid. Arvestades praegust mäe tänava hoone plaanilahendust ja puitkonstruktsioonid olemasolu, on tõepoolest see, et liikumispuuetega inimesi ei tuleks majutada teisele korrusele, sealt on need võimalik evakueerida kõrvalise abiga. Neljas küsimus. Millal hooldekodu personal on saanud vastavad koolitust hädaolukorra toimimiseks? Viljandi hooldekodus kehtib 18. aprillil 2002 vastu võetud tuleohutuse juhend. Kõik asutuse töötajad on tutvunud, selle kalkirja annud igal aastal vaadatakse peale päästekeskusametnike kontrolli nimetatud juhend üle ning viiakse siis vastavalt vajadusel muudatused sisse. On ka evakuatsiooni plaan, mis näeb ette töötajate käitumise ja tähendab tule õnnetuse või ohukorral ja kõik töötajad on nende dokumentidega tutvunud ja uusi töötajad tutvustatakse. Vastutab tuleohutusala seljatustöö eest õde perenaine. Ja viimane, kas mäe tänav 4 asuva hoone tuletõrje signalisatsioon edastab häiresignaali automaatselt häirekeskusele. Selle kohta on siseministri 26. aprilli 2005 määrus number 45, mis näeb ette sellise nõude, kui on ravihooldusasutuse kasutajate arv suurem kui 50 inimest. Aga ka selle kohta on pakkumine võetud, see maksab 10 384 000 krooni, nii et kahtlemata on tegelikult, kui see on jõudav, on see. Seda keegi ei keela, nii et, on ilmselt väga tark see süsteem selles hooldekodus luua. Aga kogu selle teema kohta mõtleks nii palju, et mis puudutab muidugi tuletõkke süsteeme, sest suuri investeeringuid mäe tänava hooldekodus ei ole kahtlemata ilmselt mõtet teha, et selles osas esimestel töönädalatel olen päris aktiivselt tegutsenud, olen kohtunud kõigi meie ümberkaudsete valdade esindajatega, saame mai algul uuesti kokku, selleks on juba siis, me oleme plaaninud, et linn pakub välja uue hooldekodu asukoha. Kavatseme taotleda euroraasid, nii et käivitada selle uue vana just hooldekodu ehituse nii ruttu kui võimalik, et väga optimistlik muidugi tahsin veksleid anda, et need tähtajad 2008, ma arvan, et selleks ajaks hooldekodu ehitus juba, kas ta nüüd valmis on, aga hooldekodu ehitus on alanud, nii et sinna need nagu suuri investeeringud ei ole mõtet nagu teha. Täna küsimused, palun. Aga Salum, esimene küsimus. Esimene küsimus kuulutab seda investeeringud, kui on linnade käis välja selle mõtte, et selleks küsida Euroopa rahasid, kas on teada ka millisest meetmest neid rahasid on võimalik. Hoid ka. Kuidas? Hoid ka. Sellest. Sest on põhimõtteline informatsioon, et Viljandi maakonnale peaks ja saagi 200 miljoni kanti, see on teine maakonnale. Et loodame sealt hooldekodu jaoks kindlasti teha. Aitäh!
siin. Noh, selline eelarvest ilmselt ka mingi osa. Teine küsimus on see, et kas hooldekodu küsimuse lahendamisel on kaalutud ka koostöövõimalusi erinevate mittetulundusühingute või ettevõtjatega? No, praegu oleme seda koostöövist rääkinud meid siis ümbritsevate omavalitsustega. Vähendab Viiratsi, et selles mõttes, et iga üks siis mõtleb oma kohtade arvu, et Viiratsi Paistu, Saarepeedi ja ehkki ei osta, et Pärstil ei ole seda vajadust, aga riski Pärsti huvitatud, aga praegune esialgne plaan, me saame ajalduses kokku, mis teised omavalitsused, et siiski see projekt ja ajaldusest nimelt omavalitsust, et kas siis moodustada sihtasutus või teha seda läbi linna, et noh, sellised et teiste organisatsioonid, saab nüüd jääma, et me nagu seda nagu ei ole praegu konkreetselt nii konkreetselt arutatud, aga kindlasti võib arutada kõike või ette, peas, et see olga kogu tuleks ja tuleks kiiremi. Ja. Aitäh! Veel, korona, ma lahtan esimene küsimus. Minul on niisugune küsimus, et siin oli kõik vastuseid, mis moodi meil asjad praegu hooldekodus toimivad. Ma küsin üsna lihtsa küsimuse, millele palun ei või jaa vastust. Viimasel ajal me teame, et on tohutult tuleõnnetusi ja on nii naaberriikides kui ka Eestis hooldekodud. Tulema. Kuidas teie pilgu läbi, kui meil tekib reaalne olukord, kas ei või jaa, kas me tuleme sellest olukorrast mäe koodekodus välja, mäe näha koodekodus, või ei tule? Aga üles, et on kastu, ma siis arvan, et jaa, et me tuleme välja. Aga kindlasti need häiresüsteemid ja need tuleb kiiresti palma, mis kiirendaks, kui see tõesti kindlasti on. Ja, veel küsimus, kes on? Arvamise valdkonnas, et küsiks niipidi, et koolid teevad harjutusi evakueerimiseks, et ma ei tea, kas see ei ole nüüd naerukoht, ma arvan siiski, et see on ju veel keerulisem, mina arvan, kas seal ka meil mingit taolest asja tehas? Et otseselt ei tehta, aga tähelepanu juhtmist. Ma arvan, me sotsiaalameti juhatajaga peaksin tõsiselt maha istuma võibolla tõesti sel teemal veel need asjad nagu läbi käima, kui midagi juhtub, mismoodi, kust abi. Et kindlasti Helmen Kütt on võibolla isegi pädevam otseselt veel vastanud. See on see esmane tähendab, et kui inimene oskab ise ennast natukene juba aidata, siis saab lihtsimalt. Helmen soovid täiendada seda teemat. Viinata soovid, ma täiendan. Palun. Teisele korrusele panna need inimesed, kes ise liiguvad, kes on võimelised ise alla tulema, arvestades, et 75% täna mäedanama hooldekodus olevatest inimesed. See pole ainult ülemi linnakonda ja see on maakonda teistes hooldekodudes, on voodiaide, see lihtsalt ei õnnust. Aga töötajad on läbi mänginud selle, mida siis teha, kelle helistada, kuhu teatada, kuidas keegi käitub, nii et see on tehtud. Aitäh, täiendava vastuses. On veel küsimusi selles valdkonnas? Ei ole. Aitäh. Linnavalitsuse muu informatsioon. Ja. No võibolla kindlasti huvitab kõige esmalt alustaks sellest, et see hetke olukord, et mis meie linnas rääkisin politsei komissari asendajaga siin paar tundi tagasi. Ja sealt tuleb informatsioon, et ka komissar ise on Tallinnas ja mitmed, ma küll küsinud arvu palju, siis meie politseinik on seal. Ütlesid, et patrull siiski on olemas, et linn nagu ei ole ilma turvamata, et on abi pakkunud. Oligi mõtled, kas on vaja meil pöödud äkki Kaitseliidu või Kaitseliit oli ise abi pakkunud ja piirivalve, kui midagi on lubasid silma peal hoida tugevdatud siis ka meie Laidonäril ja Saksa sõdurite kalmistul. Ja tugevdatud patrull tuleb 30. aprill, aga samas ütlesid, et meie linnas neil mingisugust informatsiooni, mingid intsideid teile õhtul või öösel ei juhtunud, ei ole ka sellist infi, et siin täna midagi keegi tahaks toime panna. Ja et loodame, et meil siin jah, läheb kõik rahulikult. Aga jah, meie inimesed ja meie politseinikud, et kell 11 said
said magama ja ühel siis meie inimesel oli vähem siis sõrmeluu muutud öösel, nii et selle lõi see madina käigus. See puudutab siis konkreetselt. Aga ma ei tahaks teid siin enam pikalt, jah, ega rääkida on palju ja võib-olla küsite ka midagi konkreetselt. Noh, seda ajakirjast luges, mis siin vahepeal toimub, on, et kultuuriminister külastas. Eks see põhimure oli, miks nii ruttu. Siin aitasid meid ka siin meie riigikogusse valitud inimesed Viljandi maalt. Meie kõige ühine mure, üks kõige suurem mure, meie Kirsimäida pärimusmuusika keskuse finantseerim, muidugi ka teised projektid. Et koos kantsleriga minister oli päev otsa siin. Kõik need asjad said põhjalikult tutvustatud kuni siis Ugala teatri suurte plaanideni. Ja loomulikult nii päeva lõpuks tšekke välja ei kirjutatud, aga lihtsalt jah, oli ka toetav positiivne suhtumine, nii et loodame, et me oma plaanidele siis nagu tuge saame. Et siin, nagu Tarmo laadusaks, et meie väikeses kirjas, tähendab volikogu suhteliselt tagasihoidlikus kirjakastis, et oli kiri siis Palakooli või lapsevanemad õpetajad. Ühesõnaga neid kirju olen ka mina saanud ja eks nüüd selle haridusteemaga, et tahaks nagu selles mõttes need pinged maha võtta, et juba siis selle esmaspäeval arutaksime linnavalitsuses seda optimeerimiskava, toome selle kindlasti maigu volikokku, et nii selle hariduse sisu poole mingid otsused võtaks vastu samuti siis mis remondid, et see on nüüd üks selline tõsine teema, mis on kogu linna ja lapsevanemaid õpetajaid ärevil hoidnud, et siis saaks mingisugune konkreetne otsus, kuidas edasi minna. See on tõsine teema, millega siin on tegeletud pikalt, et loodame, et need asjad me saame nagu selgemaks. IT-asjadega oleme siin palju tegelenud, ka see teema tuleb järgmisse volikokku, kuidas nende arengutega edasi minna. Jah, nagu rääksin, juba hooldekodu teemast oli juttu. Et ma ei tea, et mis veel uvitaks, et nii. Hea meelega vastu. Aitäh. Siin koha peal siis sobib minulgi lisada, et maikuus, kui me oleme saanud volikogule selle koolivõrgu teema ettepanekud linnavalitsuselt, kõige eelduste kohaselt siis hariduskomisjon teeb avaliku istungi kultuurimajas, et seda tõepoolest kõigiti avalikult ja linnarahvaga koos arutada ja millal siin otsuseid vastu võtta saab, just öelda, seda oskab siis komisjoni tööjärel nagu ennustada. Aga nüüd küsimused linnavalitsusele, linna peale ja linnavalitsusele, palun. Kasutage võimalust. 100 päeva ei ole küll täis, siis, aga... Ma teda nii palju info, et justiitsminister külastab meid kusagil 20. päeva nagu veidi. See on siis kogu see vanglatemaatika, et üritame siis nagu läbi rääkida, et kuidas nagu see, mis ajakirjast ka korraks läbi jooksud, et missuguse arengud siis on selle vanglakrundiga ja mida siis linn, millistel tingimustel, et mida linn omale saab. Ja üle, te ei ole täna, saan aru, et on mille peal ka sotsiaalminister, äkki ma ei kuulda. Tuleb nii, et vist veel kaks ministrit tuleb. Tänan. Küsimusi linna peale ja valitsusel ei ole. Lugupeetud volinikud, tänan meeldiva koostööst. Kohtume 25. mail kell 16 korralisel istungil ja täna on võimalusel altsaalist läbi astuda, kes soovib. Aitäh! Volikogu istung on lõppenud. Sõna on häälte lugemist komisjoni. Jah, aitäh! Häältelugemiskomisjoni protokolli number 1 loen ette tänasest kuupäevast. Häältelugemiskomisjon valis komisjoni esimest Elmasti ja komisjoni liikmed, kus Kaari Eero Järvevi. Ja nüüd tutvustan teile seda protseduuri. On meil kaks edelikud. Esiteks revisjoni komisjoni valimine, kus on siis tahte märgistamiseks tehke ring ümber. Näiteks, kas poolt või vastu. Võite ka kõigile korraga teha. Võite ka joone alla tõmmata, et ärge midagi maha tõmbama hakata. Seal, kus märgistate, sinna, kelle kas poolt või vastu. Riigi ümber või joone. Arutas. Kui antakse valida, siis tavaliselt läheb sass. Riigi ümber. Ja teine Viljandi linnavolikogu korrakaitsekomisjoni aseesimehe valimine, kuhu on kantud üks nimi, Viktor Naanori nimi, ja siin on poolt see vastu ja samamoodi Rilliga siis täis. Okay. Ja palun allkirja vastu, see on siis välja. Siin.
Nii, lugupeetud volinikud, ilmselt on nüüd nii, et 10 minuti pärast me jätkame, kes on kätte saanud, võib kabiinis valimas käia. Jätkame siis 17.05. Kas kast oli tühi? Eelmisest korrast alas sees. Sõna valimistulemuste teatavaks tegemiseks on häältelugemiskomisjonil. Palun, Kert. Komisjon on oma töö teinud ja loen siis ette häältelugemiskomisjoni protokolli nr. 2 tänasest kuupäevast. Häältelugemiskomisjon andis välja volikogu liikmetele 25 hääletamissedelit revisjoni komisjoni valimiseks. Valimiskasti avamisel võid sinna 25 valimissedelit, millest kõik olid liikmine. Kõik kandidaat said 25 poolt häält. Revisjoni komisjon on komisjonile, lugupeetud volikogu, võtame ette eelnõu numbriga 219. Lugeda valituks Viljandi linnavolikogu revisjoni komisjon koosseisus esimees Malle Vahtra, liikmed Tõnu Juul, Margus Lonnu, Karl Lõmbus, Monika Kusmina. Kinnitame salajase hääletuse tulemused, siis saab selle eelnõu vastu võtta. Kes on selle poolt, et kinnitada salajase hääletamise tulemused? Palun hääletada. Kõik on üks meel, tänan vastu, erapooletud ei ole. Oleme kinnitanud tulemused, panen eelnõu tervikuna hääletusele, kes on selle poolt, et revisjoni komisjon töötaks sellises koosus, palun hääletada. Tänan, kõik olid poolt, jõudu tööle. Teine eelnõu. Komisjoni aseesimehe valimine. Siin on siis esimene parandusettepanek korrakaitsekomisjoni aseesimehe valimine ja liikme määramine pealkirjas. No, kus ära kadus? Halu. Ja liikme määramine. Minu arvuti lõpetas tegevuse. Ja siin on siis nii. Kõigepealt kinnitame salajase hääletamise tulemused. Kes on selle poolt, et kinnitada salaseadus tulemused, palun hääletada. Kõik on poolt. Tänan. Seega kanname nüüd sellesse eelnõusse Viktor Naanuri nime ja kirjutame juurde kolmanda punkti, mida me siis Mart Salume ettepanekul saime, et määrata komisjoni liikmeks. Ja kes ta meil siis oli? Tiit Kalmet. Tiit Kalmet. Ja punkt 3 muutub punkt 4. Seega on meil 4-punktiline otsus. Kes on selle vastuvõtmise poolt? Palun hääletada. Kõik. Tänan ühehäälselt. Ka see eelnõu vastuvõetud ja volitused toimetamisteks antud.